Mitela, Chairman, mande ra·ako man·na kragipa ia meeting-ko dilenggipa an·chingni meeting-ni Chairman, mande ra·ako man·na kragipa an·chingni Baghmara area-ni official NPP-ni candidate, Pa Sato R Marak, tam·epagipa, aro bini ka·sabegipa, bini jikgipa, tam·emagipa, ino dongpaenggipa NPP-ni Baghmara block-ni dingtang dingtang gadango dilenggipa angni ka·rimskarang, anga gimikkode biming mingna gita man·jaengaha, angko kema ka·bo. Aro dingtangmancha Turaoni angming baksa re·bapaenggipa South Turani aro North Turani chadambe dilgiparang, ino dongpaenggipa Gittingre aro wilwilao dongenggipa angni ka·sara ma·aparang, songko nokko dilgiparang, an·chingni mondoliko dilgiparang, aro pilak chadamberang, aro pilak ripengrang. Anga da·sio re·bamitingo angko, anga bebe ra·a Catholic mondolini gita ino manderang bang·a. Unigimin angaba na·simangko Jisuna rasong ina sikpaenga. Aro ino dongpaenggipa pilak angni ka·sara ma·aparang, na·simang sakantikoba anga mitelna sikenga. Maina waltingengaha, na·simang salgimikni gita dingtang dingtang kamrangko ka·e, neng·e nokchina sokba, indiba na·simang ia meeting-ona re·bae, chingni meeting-ko chu·sokataha. Na·simangni gamchatbegipa somaiko chingna on·anigimin anga angni gisik ka·tong gimikchi na·simang sakantikoba mitelna sikenga. Anga dingtangmancha Nokgipa Isolko mitelna sika. Maina anga bebe ra·a da·al ia nambegipa cholko chingna Nokgipa on·enga. Da·si pringo anga aro angming baksa Turani dilgiparang chinga Turaoni re·baha aro salgimik Baghmara area-o, Baghmara constituency-o meeting ka·aha. Da·al waloba chinga Baghmarao waltugen. Knalo pringni Chokpot area-ko chinga wengen aro uni ja·mansa Turachina doangpiltaigen. Ia gimik ramarango, ia gimik meeting-rango Nokgipaan chingko rakkienga ine anga bebe ra·a. Aro unigiminba anga dingtangmancha Nokgipako mitelna sika. Angna skang an·chingni dilgiparang, an·chingni candidate Pa Sato R Marak, an·chingni saksa bilongen gitcham dilgipa, da·sio Pa Sato aganengachim, Pa BD Sangma, biaban an·chingna bilongen tale ia election-ni gimin aganaha, an·ching badia dolko an·ching basiode namgniko man·gen, badia dolko basiode an·chingna namgni ong·jawa. Ia gimikkon an·chingni candidate aro dingtang dingtang dilgiparang da·sio an·chingna agan man·aha. Anga da·al dingtangmancha somaiko bang·e ra·na sikja, indiba Turaoni anga re·baha, aro chingni candidate Pa Sato R Marakna campaign ka·na gita anga na·simangkoba grongna gita re·baha. Unigimin anga kan·dikesa agannangaignok. Anga kan·dike na·simangna iako aganna sikenga. Da·al dingtang dingtang biaprangchi anga wenna gita cholko man·enga. Garo Hills-ni dingtang dingtang area-rangchi salantini gita chinga wenenga. Khasi Hills aro Jaintia Hills-chiba wenenga. Da·o dipet anga gimik area-chi niata ong·ode, gimikkon NPP-ni candidate-an bilongen namgipa performing candidate ong·a. Aro nikna gita man·gen NPP-ni candidate-an bang·batgipa area-rango chegen. An·chingni NPP-an pil·satai sorkarikoba riktaigen. Single party-an ge·sa majority-ko man·e NPP sorkariko rikna gita man·gen ine gimikchi re·o anga an·tangde nikenga aro anga na·simangnaba ia sakkiko on·na sikenga. An·chingni Chief Minister Pa Conrad K Sangma ong·taigen. Aro ia situation-o, ia dakgipa situation-o na·simangba an·chingni a·songko rikanio, Baghmara area-ko rikanio bakko ra·na gita nangchongmota ine anga bebe ra·a. NPP-ni MLA-ko na·simang seoka ong·ode, Anga bebe ra·a. Baghmara area-o dingtang dingtang development-ko an·ching bang·bate man·gen. Maina MLA opposition-o donge, Chief Minister-ming melie kam ka·na man·ja ong·ode, an·tangni area-na kamrangko dabina man·baja. Da·o je development-ko an·ching Baghmarao nikenga, da·sio agangimin gita pilakkoan an·chingni Rongara Sijuni MLA Rakkam A Sangmani dabiani gimin Baghmaraona ra·bana gita man·aha. Na·simangni local MLA-de an·chingni Chief Minister-ko gronge ia pilak development-ni kamrangko dabipaja ripengrang. Haida apsan dolni ong·a ong·ode, apsan party-ni ong·a ong·ode, biapan dingtangmancha dabina gita pa·genchim, aro ia pilakko an·chingni Chief Minister-ba chu·sokatgenchim. Da·al na·simangni sambao Satto R Marak, NPP-ni official candidate ong·e, na·simangko grongna gita re·baha, aro na·simangchi, na·simangni gamchatbegipa vote-ko am·na gita re·baha. Angaban bini palo iakon mol·molna sikenga. Maina anga an·tang namen ka·donga, ia election-ni ja·man an·ching NPP-ni sorkariko nikchongmotgen, aro Baghmaraban iano bakko ra·na nanga ine anga bebe ra·a. Da·al an·chingo bang·a development-ko MLA dongja ong·oba, an·chingni Chief Minister an·chingna ka·sae on·ataha. Jensalo NPP-ni MLA ong·gen, na·simangni palo dabigen. Uno anga bebe ra·a aroba bang·bate scheme-rangko an·chingni Chief Minister an·chingna on·atgen. Da·sio Pa BD Sangma an·chingna dingtang dingtang scheme-ni gimin aganjok. Baghmara College, Circuit House-ni gital building, Civil Hospital-o gital building, uandake ramarangni gimin an·chingna janapaha. Baghmara Greater Water Supply, iani gimin. Ia pilakkon bebean an·chingni Chief Minister an·chingna ka·sae, Baghmarana ka·sae an·chingna on·ataha. Uni gimin an·ching biko mitelna nanga. Aro anga bebe ra·a, da·o ia bilsi 5-na sorkariko an·chingni party NPP rikchongmotgen. Uni gimin anga na·simangkoba mol·molna sikenga. Opposition candidate, independent candidate, aro ia chonchongipa dolrang da·o gita an·chingo jerangan MLA-rangkon hardly saksa sakgni man·anggen. Da·o gita BJP, UDP, GNC, Congress ba independent, iarangna an·chingni gamchatbegipa vote-ko on·e an·ching iko gimatjana. Maina salsani election ong·ja, bilsi 5-na an·ching ia MLA-ko jakkalgen. Bilsi 5-na ia MLA an·chingna kamko ka·e on·na man·genma? Bilsi 5-na an·chingni nangnikanirangko an·chingni palo dabie an·chingna chu·sokatna man·genma? An·ching iako nina nanggen. Ruling party-ming, Chief Minister-ming melie kamko ka·na man·genma? An·ching iakoba nina gita nangenga ripengrang. Uni gimin anga an·tangde bebe ra·a, Baghmarani manderang bang·e chanchina nangja. Agreba ini gimin chanchina nangja. An·chingni choice, iano na·simangni choice bilongen altugipa ong·a. An·ching ma·sia NPP-an sorkariko rikchongmotgen. Uni gimin gipin dolna an·chingni gamchatbegipa vote-ko on·e uko an·ching gimatjana aro ruling party-ni MLA-na an·chingni vote-ko on·pana ine angaba na·simangko mol·molna sikenga. Satto R Marak bilongen namgipa candidate ong·a. An·tangni area-na ka·sae dabie bini MLA ong·miting somoioba bia bilsi 5-na kamko ka·aha. Ua somoio opposition-o donge, haida mitam kamrangko bia chu·sokata aro mitamrang chu·sokjaha. Indiba ian chang bilongen dingtanggen. Maina bilsi 5-na MLA ong·e, ruling party-o donge, anga bebe ra·a na·simangni palo jekon bia dabigen, an·chingni Chief Minister kusi ong·e uarangko na·simangna chu·sokatgen. Anga bang·e agandamjawaha, development-ni gimin agana ong·oba, ba dingtang dingtang scheme-rangni gimin agana ong·oba, ino asonggipa pilak manderangan ma·sia ine anga bebe ra·a. Da·al ino ma·gipa dol bang·a. Anga bebe ra·a Focus aro Focus Plus-ni gita an·chingni ma·gipa dol, an·chingni chadambe dol, self help group-rang bang·bea benefit-rangko man·a ine anga bebe ra·a. An·chingni state piggery mission-ni through-ban adita beneficiary-rang Baghmarao donga ine anga kobor man·a. Aro uandake an·chingo dingtang dingtang development-rangko da·o gita an·chingni Chief Minister on·atenga, an·chingni hospital-rangko namdapatenga, an·chingna gital gital ramarangko sanction ka·enga, an·chingo namnamgipa community colleges-ko ge 21 Meghalaya gimikko gital community college ba People's College-ko a·bachengaha. Baghmaraban bang·bea, Baghmara College-ba bang·bea benefit-ko man·aha. Uni gimin development-ko niata ong·ode, ba development-ko an·chingni government baditana kingking ka·aha, an·ching uko nia ong·ode, angni chanchianio pil·satai basina nanga, bilongen an·chingna altua. Maina je kamkon gitchim gittam sorkarirang badita bilsina ka·chipjaha, ua kamrangko NPP sorkari under the leadership of Conrad K Sangma, an·chingni Honorable Chief Minister, uako bilsi 5-ni gisepo bilongen ta·rakprete ka·e on·aha. Anga an·tangde biko angni gisik ka·tong gimikchi mitelna sika. Maina chingni pagipa NPP-ko 2012-o a·bachengaha. Mai miksonganio bia ia party-ko a·bachenga ripengrang? An·chingni India-o tribal-rang, Christian-rang, aro chonchongipa jatrangnaba ku·rang dongna nanga, platform dongna nanga, aro dingtangmancha political party dongna nanga, jean an·chingni tribal-rangko, an·chingni Christian-rangko, an·chingni chonchongipa jatrangko nirokna gita man·gen. Ua miksonganio NPP-ko bokotaha. Aro da·al bini dedrangrang angni adatang Pa Conrad K Sangma, angni pagipani ia party-ko je miksonganio bia bokotachim, ua kamrangko bia chu·sokatenga, bini miksonganirangko bia chu·sokatenga. Uni gimin anga bilongen kusi ong·a. Anga bebe ra·a, NPP an·chingni state-o atchigipa party ong·a. Gipin dolrangna an·ching chakjana, an·chingni NPP-kode skanggipa Meghalaya-on a·bachengaha. Aro ia kan·dikgipa somoio NPP National Party ong·aha. 2012-o chinga party-ko a·bachenga aro already da·o NPP ge·chet National Party donga India gimikko. Ia ge·chetni gisepo an·chingni NPP party ge·sa National Party ong·a. Ia ramram katta ong·ja ripengrang, an·ching bilongen rasong chana nanga. Aro an·ching ia party-ko dal·dapatanio bakkoba ra·na nangchongmota. Iako an·chingni pagipa Pa PA Sangma, A·chik jatna, A·chik a·songna, Christian dolna, chonchongipa Rabha, Boro, aro ia an·chingo donggipa, songdonggipa pilak chonchongipa jat gimiknan bia kuliangaha. Uni gimin anga na·simangko mol·molna sika. Hai an·ching gipin party, gipin state-ni party-rangko an·ching jegalna, aro an·chingni an·tangni state-o atchigipa party-ko an·ching dal·dapatna. Maina an·chingni problem-rangko, an·chingni nangnikanikode an·tangni party-sa ma·sigen. Aro iako chu·sokatna anga da·al mamingkoba agandapna nangjawa ine bebe ra·a, maina jekon chingni party, chingni manifesto-o na·simangna ku·rachakachim, unoniko aditakon ia bilsi 5-o chu·sokataha. Uni gimin na·simang development-ko mikrontangchi nikna gita man·gen. An·chingni Baghmara area-o bang·a kamrangko on·aha. Meghalaya gimikko ba Garo Hills gimikkon dal·dala project-rangko ra·baha. Uni gimin bangbango da·al NPP na·simangchiko vote-ko am·jaenga. Indiba kamko mesokani ja·man, development-rangko ra·bani ja·man, tom·tomaniko ra·bani ja·man, na·simangchi, na·simangni gamchatbegipa vote-ko am·enga. Anga bang·e aganjawaha, anga na·simang sakantiko mol·molna sika. Da·o re·baenggipa February-ni 27 tariko na·simangni gamchatbegipa vote-ko chingni candidate Pa Satto R Marakna on·pachina, bini symbol aro chingni symbol-de kitapni symbol ong·a. Uni gimin ka·sapae ia chang na·simang bina na·simangni vote-ko on·pachina ine anga na·simang sakantiko mol·mola. Angni agananikoba inon anga dontonggen. Na·simang sakantina Nokgipa bang·bea patianiko on·china angni ska aro bi·a. A·chik a·song tangbangchina, pilakkon mitela aro pilakkon walnam.